Helo, fy enw I yw Loti Makepeace ac rwyf yn 11 oed ac yn disgybl blwyddyn 6 yn ysgol gynradd Bryn Conin, pentref bach yn Sir Benfro. Fi oedd yn fuddugol yn y gystadleuaeth ysgrifennu adolygiad ffilm. Cefais real syndod pan ddywedodd fy athrawes wrthai am fy llwyddiant. Roeddwn i'n hapus iawn pam ges I wybod, a'r holl teulu yn gyffrous hefyd. Rwyf yn mynd I ddarllen y paragraff olaf o fy adolygiad I chi, felly rwy'n gobeithio byddwch yn ein fwynhau. Yn bendant, fi fyddwn yn argymell y ffilm yma I unrhyw berson, yn enwedig pobl sy'n hoffi antur, cyffro a hyd. Rydw I mor hoff o'r ffilm, dwi wedi ei gwylio hi drosodd a throsodd. Fi fyddwn ni'n disgrifio'r ffilm fel un unigryw iawn, gan fod ganddo neges bwysig ac arbennig. Mae o hefyd yn gyfle I ddysgu gwersi llawer o rieni prysur dros Cymru. Ymlaciwch a mwynhewch. Mae'r ffilm hon yn werth ei gweld.